Vekpi in damkim tikhial omte, tuni July kha ni 5 ni Sunday nitak lam in Thulaigil YouTube channel panin hong muak kik ing ei. Tuni kikup ding breaking news leitung thuthang tuamtuam in ahih leh, tulaitakin a thang vangvang Iran gam sungah Iran gam biakna makaipipa sihvuina tawh kisai a lungluthuai thu le la pawlkhat genna nei suk ni in, hih sihvuina sungah Israel-te in Iran gam makaite ambush sawm kik hi ci zongin, in breaking news thu le la tuamtuam hi ta leh, a langkhat ah America gam sung mah ah, July kha ni 4 ni tuak ci-in zan ni suak ve maw, ahi zongin America lam ta dingin tu laitak suak in cin. July kha ni 4 pen America gam sungah Independent Day, America gam kum 250 cin ni suahtakna a ngah ni, July kha ni 4 ni a langkhat ah Iran gam biakna makaipipa Ali Khamenei sihvuina a neih ni lian a kituak lian cih ding hi in, hih gel pen ngaihsut le tup le sawmin bel nei masa kei un cin, ahi zongin nakpi takin lamdang mahmah, upmawh le lamet het lohpi in a nih tuakin a kigal neih mahmah hi mah leh, America gam tangthu adingin hi ta leh, Iran gam tangthu adingin hi ta leh, a nih tuakin ni thupi penpen ni tuak a gam bup tuakin a zang khawm suak. In koi bang danin a zang tuak hiam cih leh, Iran gam in July kha ni 4 ni in a biakna makaipipa uh hi ta leh, a gam makai tampi tak a kithahna, sihvuina le phawkna lim le mel bawlin nasia takin pawi lianpi kham in, in tom gen pak leng July kha ni 4 ni pen Iran gam bup adingin dahna, kahna le hagawina tawh a kidim ni July kha hi a, ahi zongin a langkhat ah America lam a en pak hi leng, July kha ni 4 ni pen America gam bup in lungdam maitaina le gualzawhna pawi a kham ni hi cih pen gen suk masa nuam hang. A nih tuakin a kilehbulh lian cih ding hi in, Iran-te in guallelhna, dahna, kahna, khitui luan ni in July kha ni 4 na zangin America-te in lungdamna, maitaina, kipahna, gualzawhna, pawi khamna, lungdam kohna pawipi bawl ni in a na zang cih ding hong suak hi. In tua hi leh Iran-te in koi bang danin sihvuina zang hiam cih tawh kisai a thei khin pawlkhat zong om khin in, a thei nai lo khat le nih adingin genna le hopsotna nei suk kik ni in, zanhal ni in video masa gensa om mah bangin Ali Khamenei pen a sih zawh, a kithah zawh tun kha 4 sung ni 100 val bang hi in, ni 100 val sinsen Ali Khamenei le a gam makai teng i a luanghawm pen Iran gam mipite in hoih takin a na kem cih ding hi in, in hih tawh kisai pen America le Iran gam kido kikapna khempeuh khawl ding ni 60 thukimna lai hong bawl khit ciangin hih bang dan zingvaihawmna thu le la pawlkhat hong nei khia cih ding hi in, hih mun ah leitungah a sap limlim pen gam 90 hi in, gam 90 sung panin gam 30 cih pen special gas a sap cih ding hi. Tua gam 30-te lak panin nakpi takah a thupi penpen a muak special gas nambat khatna ahih leh Pakistan cih ding hi in, Pakistan pen Iran in amau adingin mi thupi penpen pa bangin tu laitakin zinmangpi dan a a na muak, a na dawn cih ding hi. Tua lo, hih Middle East kuamah zaza ki-it kingaihna a um lian loh hang, Saudi cihte, Qatar cihte, UAE gam palai a semte pawlkhat zong na kihel veve, na kah veve cih bang tua ciangin EU gam NATO kipawlna sung panin Turkey gam zong na kihel veve cih bang, Turkey cih pen NATO kipawlna sung a um hi in, in democracy gam kici ding maw, ahih kei leh NATO kipawlna ci ding maw, tua sung panin Turkey bekbek a kah thei cih ding hi in, Turkey a kahna a hang bulpi in Turkey pen Muslim gam khat ahih hanga, Iran gam ah a na kihel thei cih bangin ah in nakpi takin ah hih tawh kisai tu laitakin ah breaking hot news mahmah hong thang vangvang cih ding hi in ah, in Israel te in ah zong a langkhat ah hih Iran te sihvuina pawi bawl hun sungin ah Iran gam makaite pen a cian lai teng suak ve maw? Thah ding, suam lup ding cih pen amau lampi namkim tawh a hanciam in ah, ahi zongin a langkhat ah America te in ah hih tawh kisai sukha peuhmah kei un ci-in ah red line khauh takin ah a na khung, a na kham cih ding hi in ah, Israel in ah tu ciang bel su ngam taktak lo, su le pen khatna ah leitung gam tuamtuam pan a gam palai nasemte, tangmite ci-in ah gam tuamtuamte gam palaite pen honpi mang khat pen a na kihel hi in ah, a nihna ah mipi pen a million a sim bang a na kihel mi mei cih ding hi in ah, in hih Ali Khamenei luang pen Iran gam sungah khuapi tampi tak a omte lak panin ah Iran gam sungah om khuapi a lian mahmah nga ah hih Ali Khamenei luang hawm pen paipih kawikawi ding in ah, tua khuapi lian ngate ah pen mipi pen a million a sim a na om ding ahih ciangin ah tuate muh ding ah pen a va lak kawikawi ding, va paipih kawikawi ding in khuapi lian nga ahih ciangin ah ni nga kai ding suak ve maw? In July kha ni 4 ni a sihvui a kipat pen ni 9 ni, ni 6 sung sinsen sawt ding in ah, ni 9 ni in ah sihvuina hih Ali Khamenei luang hawm, luang tawh kisai man siangsak ding ci-in ah hih bang dan in ah genkhiatna tangkona hong nei khia hi. A langkhat ah Donald Trump in ah bel lungnuam takin ah zan ni July kha ni 4 ni in ah hong pau pheupheu in ah innkangpi mah panin ah, in tuni in ah America gam in ah kum 250 cin lungdam kohna pawi lianpi i kham ni hi, i lungdam i kipah ni hi. A langkhat ah Iran gam sungah dahna kahna khitui lanna tawh a kineih ni hi in ah, ahi zongin ah America te i bel pawlpih ci-in in ah America gam adingin ah zingvai hawm a na a kiseppih Middle East kuama gam tuamtuamte hi ta leh, dinai gen Turkey gam cihte kipan Pakistan cihte leitung gam tuamtuam panin ah America te bel pawlpih gam tuamtuamte pen America Iran gamah i pai theih loh hangin ah honpi khat mah pai thei kihel thei hi ci-in ah Donald Trump in ah khauh takin a genkhiatna nei hi. In hih tawh kisai pen America te i zingvaihawmna le phalna om mana zong hih bang danin ah sihvuina hun nuam takin ah a na zang thei hi ci-in ah Donald Trump in ah hih tawh kisai zong genkhiatna nei beh ci ding hi-in ah, in tom gen pak hi leng America te bel pawlpihte sung panin ah a diakin ah EU gam khempeuh pen kihel lo cih ding hi-in ah, in EU gam panin ah a kihel pen khatna ah Turkey, Turkey cih pen bel Middle East lulu, EU gam lulu khat a om hi-in ah, Middle East le EU gam kikal lian a om hi-in ah, lawh dinga bel a haksa mahmah, a taktak ah Middle East gam huam lama om hi-in ah, Middle East gam huam a om hanga NATO kipawlna sungah na om citciat cih bang. Tua cianga Turkey gam kihel, tua ciangin ah NATO lian ahi lo, EU gam sung panin ah a sit mahmah khat Russia ci pak ni-in ah, in Russia zong bel Asia lam zong tawh a kizom ci-in ah, ahi hang a gam pen gol lo mahmah ahih cianga EU gam lam mah ah sapna lawhna kinei den ci pak ni-in ah, Russia zong pen Iran te in ah na sam cih bang, nitumna lam gam panin ah Russia cih khawng, tua ciang tua Turkey cih khawng, Middle East kuam panin ah, Middle East kuam a gam tuamtuamte kihel, ki Muslim gam khempeuh ci pak ni-in ah, in tua teng kihel mang cih bang hi-in ah, in hih sihvuina sungah mipi a kihel ding le a pai ding a kigen ciangin ah a tawm penpen million 30 le million 5 pan million 40 ciang bang pha thei ding hi ci-in ah, hih tawh kisai Iran te in ah official takin ah kician takin ah thusuahna genkhiatna hong nei khia in ah, Iran gambup mipi bel zong million 90 val, million 100 dektak pha in ah kigen in ah, tuate sung panin ah a lang bang suak ve maw? A lang Iran gambup adingin ah a lang vilvel hi, sihvuina kihel thei ding hi ci-in ah Iran lam panin ah genkhiatna tangkona pulakna hong nei khia. Tua ciangin ah khatvei ni July kha ni 2 ni le ni 3 ni teng bang hi leh America gam sunga om Donald Trump i mizat ci-in ah gam tuamtuam mun tuamtuam ah thukan ah a neih mipil numei khat in ah Iran gam in ah hih bang dan a sihvuina a neih sawmna tawh kisai in ah a langkhat ah Israel te in ah action lak sawm hi, Iran gam makai pawlkhat pen thah sawm hi cih khong zong hih Donald Trump i mizat nu in ah ama zat social media tung panin ah hong atkhiat, hong genkhiat a leh hih tawh kisai pen breaking hot news mahmah, hong thang mahmah hi in ah, tua a kipan pen leitung bup ah media khempeuh in hong gen tak ciang a, in a langkhat ah Iran te in ah zong khauh tak a Israel le America pen warning pia cih bang. Tua ciangin ah a lunglut huai mahmah khat ah bang om lai hiam cih leh America le Israel te in ah Iran gam February kha 28 ni in ah a na do laitakin ah tua Iran gam bup makai thakpa suak ve maw, Mojtaba Khamenei pen si lo hi ci-in ah bel Iran te in ah genkhiatna nei. A lamdang mahmah dotna huaisen khat pen bawl suk hi leng, a si lo ahih leh bang hangin ah tuni ciang pen khatna ah evidence dingin ah muh theih lawn theih dingin ah tetti proof ding khat limlim pen tuni ciang kician taka lahkhiat theih ding om lo. Tua pen tu sung tengin ah breaking hot news khat a hong thang kik cih ding hi in ah, in Iran te in ah a si lo takpi ahih leh bang hangin ah mipi muh theih dingin a gentehna bangin ah a mel ahih kei leh zong a aw bek ahi zongin ah ahih kei leh hih a liam a bai zongin ah a man, ama original man khat bek ahi zongin ah ahih kei leh video clip tomno khat bek ahi zongin ah tun ciang bang hangin ah lak lo hiam? Hih pen IRGC te kimawlna hi thei kha ding hi cih zong pen tu sung teng pen hot news a hong thang. Tua ciang a nihna ah tu sung Iran gam bup a dingin ah leitung tangthu a mang ngei lo ding pawi lian penpen a kiciamteh hih sihvuina sungah zong kihel lo sawnsawn ahih ciang a gennopna ah Iran gam biakna makai thakpa pen nungta maw si maw cih pen tuni ciang evidence lah theih dingin ah hong om lo ahih manin ah hih tawh kisai pen si khin hi ding hi ci-in ah a tamzaw in ah hih tawh kisai genkhiatna nei hi. In amau innkuan khempeuh a vek a si, Ali Khamenei zong si, tua Mojtaba Khamenei i a zi a ta teng zong a vek a si hi in ah, amah bek bang hangin ah si lo thei lo in ah om ding hiam cih zong pen tu sung tengin ah media pawlkhat in ah leak news na ci-in ah a thakin ah genkhiatna dotna huaisen pawlkhat hong nei khia kik cih ding hi in ah hih tawh kisai pen nakpi takin ah hong lunglut huai mahmah. Tua ciangin ah hih bang dan a Iran gam sungah sihvuina pawi lianpi pen Iran gam tangthu le leitung bup a dingin ah mi a tam penpen in ah a kiciamteh ding suak in ah, ahi zongin ah Iran te in ah hih bang dan a sihvuina bel tua a khatveina bel hi sam kei in ah, a khatveina ahih lian loh hangin ah mi pen tua a tam pen dingin ah kigen kiciamteh. A khatveina a bawl in ahih leh 1989 kum suak ve maw, Iran gam bup biakna makai a masapa tua kum a khatvei kibawl. Tua ciangin ah 2020 kum hi ci ngel ing, Donald Trump in ah Soleimani Iran gam a dingin ah nuclear lam tawh kisai galkap bu mu khat, bu choh hi zaw, bu choh khat a na suamlup. Tua zong ah nakpi takin ah hih bang dan a mipi a million a sim mah lampi te ah pen pusuak in ah hih bang dan a sihvuina nei. In hih 20 kum bangin ah in lampi ah hih bang dan a sihvuina mun ah mi a million a sim bang pha ahih ciang a mi pen tam lo mahmah in ah, tam lo mahmah in tua mun ah mi kiphul kinawtna hangin ah a si a liam a bai zong pawlkhat om hi cih zong pen hih tawh kisai zong genkhiatna hong om in, ahi zongin ah tutung hih bang dan a sihvuina tawh kisai bel a si a liam a bai om ding maw om lo ding cih bel kigen thei lo cih ding hi. In tu ciangciang bel Iran te in ah leitung gam tuamtuam panin ah media tuamtuam ci-in ah media bekbek pen company ci pak ni in ah media 300 val bang sam hi ci-in ah genkhiatna official takin ah neikhia cih ding hi. Tua hi in ah Iran te in ah hih a makaipipa uh a biakna makaipipa uh Ali Khamenei sihvuina a neihna munah video clip tuamtuam zong pawlkhat inah zong mu khin, thei khin, tel khin ninah, in tua Ali Khamenei luang bel kikoihte inah tua a luang gei-ah a pai peuhpeuh bel kap hi lian, dahna kahna khitui luanna tawh kidim kawmsa, Ali Khamenei luang a ena pai cih bang hinah, in tua cianginah hih sihvuina pawi lianpi hong kibawl tak cianginah Iran gambup mipi, Iran gambup cih sanginah hih sihvuina a pai mipi khempeuh inah America le Israel te tungah phula ding, phula ding cih bang daninah awng zaizai, awng zai gizai gehui inah, in hih tawh kisai pen koi bang daninah mailamah zingvai hong kihawm ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak. Tua cianginah mipi bek hi lo inah tulaitaka America le Iran gam kikalah palai a sem ci ding maw, Iran gam aitang inah thusunna a nei den thuvanpi Mohammad Ghalibaf ci ninah Parliament President pa, tua pa inah thugenna pawlkhat hong nei khia inah, in Iran i cih pen lim le vang, leitung gam tuamtuamte etteh pahtak gam lian gam that mahmah khat hi, mite khutnuai, mite nenniamna dinginah a om gam khat hi lo hi. Tua ahih maninah Iran gam inah suahtakna a ngah gam khat hi, mite khutlum, mite zahpih, mite khutnuai nenniam dinginah cikmah huninah kigamta lo ding hi. Hih bang dana Iran gam makaite sihna thahna tawh kisai pen nakpi takinah lampi namkim tawh phu kila ding, kithuk kik ding hi cinah khauh takinah hih Ghalibaf inah hong genkhiat a kipan a mipite zong pen nakpi takah hong so ziahziah, hong ong ziahziah, lungphona hong nei ziahziah ci ding hinah, hih tawh kisai pen mailamah koi bang daninah hong pai ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah suak. Tua cianginah Iran le America pen nunginah Qatar gamah a detail inah bang thu bang la teng thukimna nei a, saihthuhna nei hiam cih pen a kician inah bel genkhiatna taktak om kei inah, media khat le khat i gen kibang lo a diakinah Iran lamte pen pai lo cih hi miakmiak ahih cianga thu le la bangmah kigen thei lo cih hi in, ahi zonginah a pai loh hanginah Iran gam aitanginah Qatar te inah thusunna nei hi cinah genkhiatna khin hi, ahi zonginah tua tawh kisai pen a kician zaw le a detail zaw inah tu kha July kha 18 ni cianginah America le Iran uranium vai tawh kisai thu kikupna thu le la pawlkhat mah kinei kik ding hi cinah zong hih tawh kisai zong genkhiatna tangkona hong nei beh uh hi. In tua hinah America cihte Iran a langkhatah Middle East kuama dinginah super power gam khatah a ding nuam Israel, hih gam thum buaina pen bang hun cianginah a thu a la teng hong siang zo ding hiam cih pen nakpi takinah a lunglut huai mahmah hong suak hi. In a nihna ah breaking news khatah hong thangvat a tom kim khat genna nei suk pak ninah, tua in bang hiam cih leh tulaitak FIFA World Cup pawhlong pawipi om ahih mah banginah tua munah Egypt te tu ciang pen kinai lo ci ding hinah, in zing a thai ah a sawt lo inah Argentina tawh kimawl in cin. Tua munah Egypt te inah gualzawhna pawi hong ngah cianginah Egypt bawhlong team, a team makaipa cininah in a ni piahpa inah Egypt te inah bawhlong goal hong khup tak cianginah Palestine te lan hong tawi inah hong awng inah, in hih tawh kisai leitung buppi mawhsakna gensiatna hong om cih ding hinah, in lan a tawi nop le Egypt te lan a tawi ding hi, bang tawh kisai a Palestine te lan tawi sese hiam? In a taktakinah hih Israel le Palestine te Gaza leitang tungteng nasia takah hong kido hong kinuai tak cianga Palestine te cininah hih Gaza leitang tunga om Palestine minam a million a sim omte pen a kim a pam a om gam tuamtuamte inah amau gam sunga paisak lo, lutsak lo in, tom gen pak leng gambel, cimawh genthei gambelte pen hih Egypt te khawng inah na deih tuan lo, nasia taka dai na kai cih khawng inah America te Israel te huhna panpihna mah tawh hih Gaza leitang tunga om Palestine mipite pen a na nungta liamliam, a na kalsuan liamliam cih ding hi. Hinah tua i cianga i gen nopna inah in Egypt bawhlong team Naypyidaw pa in ah hih bang dan a lan ong tawi vauvau na hangin ah in leitung buppi gensiatna a neihna a hang bulpi in ah in gambel Palestine mipite zong la nuam lo, don nuam lo in ah, ahi zong a hih bang dan a lan ong tawina tawh kisai pen leitung bup ong tona ong phinna hi cih zong pen mawh pawlkhat in ah amau muhzia genkhiatna ong nei khia cih bang. In a nunung lam a dingin ah Ukraine le Russia buaina tawh kisai update genna nei suk ni in ah, Ukraine te in ah nungkal a beisa hun ciangciang, a diakin ah tu kha July kha ni 1 ni zingsang lam ciang Russia gam a do a kap tawpna hi in ah, in Ukraine kumpipa pen tua June kha bei ma cin in ah June kha 28 ni kim teng a, amau gam sungah na om lo in ah gamdang ah na zin na pai in ah tua gamdang ah a zin a pai kal lian cin in ah in ni nih khawng a sawt khit ciang a Russia te in ah tua Ukraine gam na do na kap na nuai cih bang in ah, ahi zong a Ukraine te thukante mah in ah Russia te in ah ong do kik ong kap kik thei kha ding hi cih pen ngaihsutna pawlkhat na nei. Ahih ciang a Zelensky zong bel na sam kik man cih ding hi in ah, in pawlkhat in ah lap a ci om, pawlkhat in ah Zelensky pen hih Russia te in ah ong do kik ong kap kik lian laitakin ah Ukraine khuapi sungah om hi a ci om, om lo hi a ci zong om. Ukraine kumpipa pen Kyiv khuapi sungah om loh lian laitakin ah Russia te in ah a do hi ci in ah a tamzaw in ah gen in ah, ahi zongin ah a bang le bang hi leh a om a om kei zongin ah Russia te in ah beisa Ukraine gam in ah Russia gam a do a kapna pen a thuk kik a a kinei hi in ah, hih mun ah bangzah dong a khauh pai hiam cih leh video masa zong gen khin hang in ah, Russia te in ah drone bekbek pen 500 phial cin in ah 500 dektak tawh Ukraine gam do, ballistic missile ci in ah missile a lian mahmah, nidang in ah tang khat, tang nih, tang thum, tang li khawng pen a lawn zialzial hi mah leh tu tung a Ukraine gam ong do ong kapna missile bekbek pen tang 70 le tang nga tawh Ukraine gam ong do ong nuai hi ci in ah, a diakin ah Ukraine lam panin ah hih tawh kisai genkhiatna nei in ah Russia ten Ukraine gam a dona drone pen Ukraine in ah za ah 95% kim kikapkhia, kidalkhia, kinilkhia hi ci in ah Ukraine te in ah genkhiatna nei. Tua ciangin ah missile lian mahmah, ballistic missile kici tuate Russia te kapna pen tang 70 le tang nga a kilawn sung panin ah tang 50 kidalkhia zo in ah tang 20 le tang nga kidalkhia zo lo in ah Ukraine gam sung tu hi ci in ah hih tawh kisai Ukraine te in ah a thuak sihna manna guallelhna tungtawn in ah hih bang dan in ah amau thanemna pawlkhat ong genkhia hi. In hih bang thu le la teng ong pian khit lian mah in ah Ukraine kumpipa hi ta leh NATO makai teng, a diakin ah i zu gam makai teng thu kikupna emergency meeting pawlkhat ong nei pai in ah, in nidang in ah hih bang dan a thu kikupna a neih ciang a kido kikapna Russia te in ah Ukraine gam khauh deuh a ong do ong kap ciang a hih bang dan a thu kikupna ong nei den in ah, ahi zongin ah tu tung a thu kikupna pen nidang a thu kikupna tawh kibang lo in ah, in ong lauhuai pian, ong lipkhaphuai pian ahih ciang a Russia te do dan kap dan in amau zong NATO kipawlna in ah zong nidang a a piak ngam loh ci ding maw, huh ding, piak ding a kilawm mahmah, galvan lian mahmahte pen a kicing zah a piak mengmeng lohte zong pen tu tung in ah manlang tak khauh takin ah ong piak zawh nading pen tu tung in ah thusunna kinei hi ci in ah genkhiatna kinei hi. A diakin ah tu tung a Russia te in ah drone tawh a do a kapnate bel bangmah supna baina om lo ci phial mai ni in ah, za 95% pen Ukraine te in ah na dalkhia, Ukraine te drone lam ah na siam zaw, na sang zaw ciang a drone lam bel easy ci pak ni in ah, ahi zongin ah Ukraine te thanemna lianpi, missile lianpipite dalkhiatna kapkhiatna pen Ukraine in ah amau khut sungah na bawl thei lo, na nei lo ahih ciang a tua ballistic missile lianpite dalkhiat theihna pen a bawl ding hi leng a billion a sim bang bei ding, tua ciang a Ukraine te pilna bek tawh a piang ding hi lo ahih ciang a, a diakin ah Ukraine te in ah tuni ciang tua Russia te missile lianpipite dalkhiatna pen America te Patriot missile a kici vanlam kapkhiatna dalkhiatna hi in ah tua bawm khat ziau cin in ah tua Patriot missile bawm khat in ah US dollar million 4 pan million 5 bang man dinga a kigen a kituat hi in ah in America le EU NATO in ah bel zuk leng tua Patriot missile kapkhiatna tuate bel huh bel huh tei ahi zonga zuk leng gam mun thupi mual thupi khempeuh ah koih ding a bel a van kicing lo cin in ah a van kicing zo taktak lo ahih cianga a thu a bel kikoih tei in ah a van kicing hi leh hih bang dan in ah zuk leng gam sungah haksatna buaina liamna baina om lo ding hi ci in ah zuk leng lam pan in ah hih bang dan amau thanemna pawlkhat pen genkhiatna hong neikhia hi. Tua hi in ah Russia te in ah bel tutung hong do hong kapna tawh kisai pen 2025, 26 kum sung hih kum nih a ding in ah a nasia penpen le a khauh pai penpen kido kikapna hi ci in ah zuk leng lam pan in ah genkhiatna hong neikhia in ah in a diak in ah hih missile lianpipi tang 70 le tang 5 tawh hong do lian pen leitung bup in ah lamdang a kisa mahmah a diak in ah EU gam sunga om gam makai tampi tak in ah zong patau dipkua itmu bang hi leh a kiphawng ci ding maw in emergency taka thu le la pawlkhat tangkona hong neikhia in hih Russia te in ah zuk leng gam tutungah hong do hong kap sung pen nai 10 sung bang pen sawt hi ci in ah genkhiatna khin in ah nai 10 sung bang pen emergency bell geng tawntung in kuamah zong pusuak ngam lo lei sung tawngah bucip cih bang in ah in nai 10 bang Russia te in ah a do a do a nuai a nuai ahih cianga hih Russia gam kimkot a om Finland cihte Poland cihte in ah zong a gam sungah Russia te galvan ei lo drone hi ta leh missile hi ta leh galvan leng hi ta leh hong len peuhmah leh ci a amau zong a gam sung tek uh pen checking ci ding maw in Poland gam le Finland gam sunga om Finland galkapte in ah nasia taka a gam sung uh pen security na la a safety thei pen dinga na kiging in ah Russia te thau hui thau tang galvan khat peuhpeuh hong len leh ei zong ready sam ding ci a pen amau zong na lau thawng mahmah cih hi in ah in tutung Russia te in ah hong do hong kapna tawh kisai nakpi tak in ah khauh pai mahmah. Tu ciang pen Russia galkap a liam tawh a si tawh teng 10 le teng 4 bang pha ding hi ci in ah genkhiatna khin in ah tua teng 10 le teng 4 a liam tawh a si tawh a kigenna sungah Russia galkap a tawm penpen teng 4 pan in ah teng 5 si ding hi ci in ah genkhiatna kinei tu ci in ah zuk leng galkapte pen tu ciangciang hih kum 4 kum 5 sungah a si tawh a liam tawh a tikpi in ah a kigawm pen teng 6 pan in ah teng 7 kim ciang bang pha thei kha ding hi ci in ah genkhiatna kinei in ah ahi zong in ah tua zuk leng galkap teng 6 teng 7 sung pan in ah a si taktak pen teng 1 val kim pha ding hi ci in ah genkhiatna kinei in ah zuk leng le Russia a gam nih in ah a kigawm a si a liam a bai a thuak lawh limlim in ah million 2 le lang bang teng 20 le teng 5 kim bang hih kum 4 kum 5 sung in ah supna baina gentheih haksatna mipi teng 20 le teng 5 in ah ngah lawh tuak lawh hi ci in ah genkhiatna kinei. Tua ciang in ah Russia lam pan hi ta leh zuk leng lam pan hi ta leh galkap kikaihkhopna hang galvai hang thu le la tuamtuam paulap tuamtuam hang in ah mi tampi tak zong a gam sung pan in ah gam tuamtuam a million a sim bangmah taikhia a diak in ah zuk leng gam mipite bang tam deuhdeuh hi ci in ah genkhiatna kinei. Tua ciang in ah Russia galkap pen kha khat in ah 30,000 ta a liam tawh a bai tawh a si tawh om den hi ci in ah genkhiatna kinei in ah ahi zong in ah 30,000 ta a liam a bai a si om den ahih ciang ah tua teng a reserve ding a sa thu ding in ah kha khat in ah 30,000 pha zo deuh lo 20,000, 70,000, 29 tua kikal teng Russia te in ah galkap a thak sam den hi ci in ah hih tawh kisai pen genkhiatna kinei hi. In tutung pen zuk leng te in ah hih bang dan in ah Russia te gam hong do hong kapna tawh kisai pen a gamgi mawkmawk cih hi lo in ah a gamgi pan a Russia gam sung tai 1000 val bang a gamdatna mun le mual teng pen a va do phei zawh a na kap phei zawh tak ciang a Russia te zong nakpi taka ong heh mahmah, ong thangpai mahmah cih ding hi na in, mailamah koi bang dan in ah Ukraine le Russia gam pen ong kinuai toto ding hiam cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah suak in, Ukraine te in ah zong a sawt lo in ah tutung a Russia te dona kapna tawh kisai pen ong thuk kik thei kha dingin um ing in ah, koi bang dan in ah, koi bang dan ni biuha zah in ah ong thuk kik ding hiam cih pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah ong suak hi. In tua hi na, tuni July kha ni 5 ni Sunday nitak lam ciang leitung thuthang breaking news tuamtuam genna kigupna tawh kisai hi zah tawh khawlbawl ni na. In FIFA World Cup tawh kisai bel upmawh tata, lamet tata khawng pen ong keh ekek thei cih ding hi na, ahi zongin ah tulaitakin ah leitung bup ah bawhlung siam a mi minthang pen pen teng a kia nai lo cih ding hi phot in ah, CR7 te, Messi te, Mbappe te, Neymar cih te maw, in kia nai lo cih ding hi phot phot in ah, England cih khawng maw. In ahi zongin ah semi final ah kua teng ong kimu ding hiam cih pen nakpi takin a lunglut huai mahmah ding hong suak hi. In tuni thuthang news tuamtuam genna tawh kisai na hi zah tawh khawlbawl in ah, mailamah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni. Video a tawp dong nuaisak lungdam.